Номер 38-шы мектеп-лице еліміз бойынша үздік мектеп 2013 және көшбасшы мектеп атағын еленді. Оқу ордасы Лондонда өткен IQC 100 конвенциясының алтын жүлдесіне ие болды. Бұл марапат білім беру саласында алғаш рет беріліп отыр. Шараның негізгі мақсаты әлем бойынша түрлі салаларда сапалы жұмыс жүргізген мекемелерді жария ету. Комиссия 38-шы мектептің соңғы 10 жылда жеткен жетістіктерін ескеріп, жоғарғы сапаның жеті талабына сай екендігін растады. Женгпазды атар алдында лицейдегі енгізіліп жатқан инновациялық технологиялар мен білім беру деңгей зерттелген. Енді 38-ші мектеп 2 жылдан кейін өтетін конвенцияда гаухар жүлден алуға талпындық. Айта кетейік, лицей бірнеше жылға тарынан Астананың үздік мектебі атауына ие болған. 38-ші мектеп жалпы Астана мәдениетіндегі Астананың зиялылығындағы өзінің орны бар. Өйткені бұл жерге біз мысалы шефтік мектеп дейміз, қамқорлық қалған мектебіміз. Бұл мектепте біздің профессорларымыз, академиктеріміз келіп дәріс оқиды. Балаларды отаншылдық рухта, тәуелсіздік рухында тәрбиелеп жатқан мектептер деп қараймыз.